La. U folaunga mai ana mua A tō mai timunga matangi mawha Ae na lopea i luma lou vaa A se ia vaai a le motu tofua. Alo, alo, alo lau foe taunu lo ta faamoemoe. Alo, alo, alo lau foe taunu lo ta faamoemoe. Noʻu sei e loʻu pale auroʻoe Le maʻataua e le faagaloe O le upu ua tonu i loʻu lotoe O le uso moni e le galoe. Sauia, sauia, loʻu fiafia e. O ʻoe o le maʻasoa mai. O le faamoemoe e le mutai, Seiloga ua mate lau la me pae. Juhu! Ou te fiafia Samoa loʻu atunuu pele. Ou te ofo alofa ma ou toe faatalofa atu. A, o le toe aso o nai Moamoa. Le aso na momoli ai lapalapa o Malo tatou te sii ai le viiga ma momoli le faamua o le faasagi, ae a le faapolo i le Atua o Sapaota. Lenei Samoa e, ua taunuu le ta folauga. Ua ae ma le manuia le seuga. Tulaga e pei ona i ai le ta polokalame, ae a le taumafaiga a le tautai maatapalapala aua lava le tautuaina o oe Samoa i lenei tausaga 2022. Ofo alofa ma faatalofa atu. Papali'i lenei la outou auauna aemaise o motugaafa faatamapaua ae le polako. O le aso na tuupoina e molimoli atu ai se lagona Samoa e a e ta te faamavae ai i le 2022 i le folauga a oe Samoa ma le malaga faifaipea a Papali'i. Lea ua tatou fale. Lele ua tatou feiloai i pue o manu, ae le o pue o malā. Ua sila maimoa ma sila faafofoga oe Samoa i le ta polokalame, ae pesepese atu ma tuualaga Papali'i i le auaunaga o fatu fatufatuga o lagona ma mafaufauga, ae momoli atu ai le feau i lau tapuai faafogafoga ma lau sila maimoa. Malo le folau manuia Samoa, malo le pale, seu malo le manuia, malo le tauatai, faafetai, faafetai tele i lau tapuaiga. Sa e po le fala ula i ula. Sa e tuitui mulipapaga, sa tapuaia le asaga ma le sailiga a Malo. Ua le gata i tama fanau o le ta atunuu Samoa i le tapuaiga i fanua, o so o se matavao o le lalolagi ma lenei kelope ua faapena ona nopiai ai, alalatai ai ma saili malo ai le Samoa. Ae a le asaga ma le savaliga a Papalii lenei Fioivaa Taula ma le Lua, le auaunaga i le upu ma le gagana. Ioe Samoa e le atunuu pele. Afifio maia. Tala mai aao. Susu mai oe Samoa potopoto i Maota nei. Toso le tafala. Ae molitai atu se motugaafa ma ni lagona faatamapoua ae le polago, ia aua lava le ta toe polokalame o lenei tausaga 2022. Fai mai le autu o le lauga a Papalii Samoa e faaiuina ai le ta mafutaga ma galuega fai o lenei tausaga, a o le uso moni mo Aso Fale. Ae o uo i aso uma. Uso moni mo aso vale. Ae o le uo Samoa i aso uma. O le autū lena o le tuumumusu ma le tuualaga ma le tuufonoa o Papalii lenei i le tamapaua ae le pola ia aua lau sila maimoa. Oe Samoa potopoto i le ta polokalame sa faifai pea 12 masina o lenei tausaga, fa vaiaso, fa vaiaso o le masina, e ese le matagofie, fitu aso o le vaiaso, e le agalelei ma le alofa o le Atua. Lea ua mafai ai Samoa e ona ae i manu le faatautaiga a lo outou paia ma lo outou mamalu. Ae a le taumafaiga a le auauna. Faafetai o tatou tuaa sinasina ma nai o tatou matua. Sa taliuta Samoa e a o faapena ona e i ai le gataifale. I le faatamasoalaiga a le tautai matapalapala ua ae manu. Sa o latou po ai le fala ma ula i ula. Foi laia le viiga o le Atua, ae tatou patipatia Lona agalelei ma Lona alofa faifaipea ia te oe ma le faataulaa o la outou auauna. Tau lava Samoa ina ou papa'i leaga i ai le tāua o tala ua eaea i le ea, fesootaiga faaneionapo, avatu ai le talaave o nisi latou te faifai ma tuufesili, aisea? I lena vaiaso sa Samoa e a o lumanai ai le faamanatuina o le pepe o le Kerisimasi, na tuua ai e le Fiji Airways le malae vaalele i Faleolo malaga mai Fiti. O se mea na manutautia le tulaga i le 24 tausaga o se tasi o tausala o le ta atunuu sa malaga mai ai. Taumafai se isi laasaga ina ia toe oso ai i le vaalele Samoa ma toe malaga ese ai po o Ausetalia, po o Aotearoa nei, po o Amerika, po o fea lava. O se sailiga Malo e le fesiligia e le paia ma le mamalu o Samoa potopoto. Ua tele i ai tusitusiga. Ua tele i ai manatu faaalia o le paia ma le mamalu o le atunuu. Ua i lima o le Tulafono, ina ua faapena ona toe faafoi filemu le soifua o lenei tausala 24 tausaga Samoa i o ta eleele le tofi o oe ma Papalii mai le Atua o Sapaota. Aisea Papalii e talanoa ai i le mataupu? Aisea foi Papalii ua tamua ai le ta feiloaiga Samoa i lea foi afafine o le atunuu ma le faatauvaa o ona tausaga ma le tuua o le malae vaalele o le ta atunuu i Faleolo malaga ese pe a i le lata i le 2 itula e alu ese ai le vaa mai Samoa agai atu i Fiti Samoa. Tatou te fesiligia. E ao ona faaali manatu. E ao foi ona momoli se motugaafa a Papalii i le tamapaua ae le polago o Samoa. Leaga ua tele i ai faamatalaga. Ae mo le ta polokalame Samoa i lau tapuai faafogafoga. She is a hero. Ioe. E faaataata lafoga. E tele i ai manatu o le faitio o le ta atunuu Samoa. Ae o le vaitau o feoaiga. O le vaitau e ao ona tatou tilotilo ua pei lava o se ata na pueina. Ua pei o ni tulaga e pei ona i ai se ata tifaga. Mafua i se a? Aisea le puipuiga a le malae vaalele? Aisea le puipuiga o ia malu le malae vaalele i Faleolo ae ua mafai e le afafine Samoa ona ia tuua Faleolo i le malaga atu i le vaa o le Malo tele o Fiti? Aisea? Sa i ai se tagata i tua atu, po o nisi foi na o latou fafauina ma taupulepuleina. Pe o le mafaufau lava o lenei tausala talavou o le ta atunuu Samoa e, a, se i fai sau mea se tasi. Ua faaiu le tausaga 22, se i fai sau mea se tasi. E tele i ai faamatalaga, e tele i ai lagona ma manatu o lou atunuu i lou faatauvaa, ae se i fai sau ata se tasi. O le uiga lea o le faamatalaga Papalii le tamapaua ae le polago Samoa e na ou maitauina ai i galugalu o fesootaiga i lagona faaalia ua oo lava i tusitusiga a le au tusitala ma nusipepa o le ta atunuu Samoa e ua tau le pua ma lafo. Ae a le pua a Papalii? E a le sei o Papalii? Ua tau ma sei Samoa. Tatou te le o iloa po o fea se afioaga, po o fea se nuu, po o fea se alaalafaga, pau lava o ia o le Samoa. O se alo e faasino i ni matua, o se alo e faasino iā Samoa, o se afafine e faasino iā Papalii, pe a tau ane ai. Ae o le upu tautino o le ta polokalame e Samoa, na ou ata, na ou faamalo i le afafine ua ia tofoina ma tofotofoina le saogalemu o le ta malae vaalele. Mafuaaga lea na ala ai ona sao ese. Toe faafoi filemu ina ua faapena ona maua i le malae vaalele i Fiti Samoa ina ua taunuu le vaa i totonu o le malae vaalele. Ae se manu lava, po o fea lava le itulagi ma le matavao o le lalolagi e oo i ai le taaviliga o se ata faasolo e avea ma mea malie. Ou te le faitio. Ou te le tusi i ai lou lima, ae ou te ata i le mafuaaga ma le puipuiga o le ta atunuu Samoa e le fou le anoanoai o mea ua faapipiina i totonu o le ta malae vaalele i le afifio atu o le paia ma le mamalu o Samoa ma le tuua foi e Samoa potopoto ma so o se lanu ma so o se gagana. Laueleele o le ta atunuu e ala i le ta malae vaalele ma malaga ese mai i so o se atunuu o lo o faapena ona nonofo ma aumau ai. Ae mo le 24 tausaga o lenei tausala Samoa, Manaia le atu tifaga e faaiu i ai. Galuega fai o lenei tausaga 2022. E toa oe. E au le ina i lau o tinā pe ana seanoa. E le lelei le puipuiga a le aufaigaluega o le malae vaalele i Nadi, Fiti, Samoa. Ae se manu lava, e au lava le faanaunauga, au le inaina, ina i lau o lea foi tamaitai, e tusa ma le moemitiga ma le faanaunauga. A ua molia e malu o le ta atunuu ma leoleo o le ta atunuu i le Tulafono lenei tamaitai Samoa, o le tuualaga papalii i le tama paua ae le polago, faasaoloto, ae pue i ai se ata e iloa ai le faatamala o i latou o lo o faapena ona i ai le puipuiga o le saogalemu i le malae vaalele i tatou. Fai mai le lauga faaiu a Papalii le Tamapaua ae le polago ma lona autū Samoa. A uso moni i aso vale, ae uo mo aso uma. E ese le taua o le fatugagana ma le upu. E ese foi le taua o le muagagana ma le alagaupu e pei ona outou alalaga ai ma ou pese ai Samoa i tulaga e pei ona i ai uso mo aso vale, ae uo i aso uma. Aisea ua ou tapisa ma faaautu ai le autu o le ta lauga Samoa i lea foi fatugagana a le ta atunuu? Ua tapisa le ta atunuu i tulaga e pei ona faatulafonoina ai. So o se laina, se upu, so o se tuaiga faiupu ma se fatugagana po o le a lava Samoa e, aua lava le maualuga ua oo i ai le toa a Samoa. Ae o le fesili a Papalii i le tama paua ae le polago i lau tapuai i le faafogafoga ia i latou ua o latou faatulafonoina ma tapuina le faaaogaina o le upu uso mo aso, mo aso vale, uo mo aso uma. Aisea? O ai e ona le upu? O ai na fatufatua le upu ma le fatugagana ua mafua ai le taua o le upu i le soifua folau o oe Samoa ma Papalii le tama paua ae le polago? Tatou te le fesiligia tulaga i mea tau tupe ua mafua ai le faanaunautaiga o le pulega a le Lakapi Liki o le ta Samoa aemaise o le Ofisa Loia ua o latou faamaopoopoina faaletulafonoina. Sa faita e fesili ane fesili ifo pe i ai se aafiaga o o tatou tagata e tusa ma le tapu ua faia, tusa ma le faatulafonoina o le muagagana po o le fatugagana, ae a le igoa toa Samoa. Tatou te ioe lau tapuai faafogafoga Samoa e i ai le taua o mea uma. E i ai le puipuiga o mea uma i le va ma isi tagata ese. Isi lanu ese ma isi gagana ese ua faapena ona latou faaaoga le tatauina le mamalu o le gagana a le Samoa. Le mea totino e patino ia te oe ma Papalii i le tama paua ae le polago. Ae o le fesili tele o le mafaufau, o se faafesili e fesiligia pea ai le ta polokalame Samoa i lau tapuaiga i se tofa, se finagalo o le ta faigamalo. O faapei le tagavai o Samoa? Ua i ai se tapu, ua i ai se faatulafonoina, ua i ai ni auala seiloga e aumai ai le faatagaga i le tagavai a oe Samoa o le atunuu e pele i outou finagalo ma le loto o Papalii. Molimauina Samoa e inā masina ua mavae atu, tulaga sa tatou patipatia ai le tatou au ma le taumafaiga a alo ma tama fanau o Samoa i le maualuga, ae ua soo le lalolagi. I so o se itu o le lalolagi Samoa e o lo o papaaao ai ma alalatai ai. Saili malo ai nopiai ai Samoa potopoto ae a le tapuaiga i fanua. Na agiagia ai le tagavai a Samoa. A o fea na aumai ai? Ua manino lau tapuaiga Samoa. Na tafili saunoa ai i latou saili tupe. Na tafili saunoa ai i latou tiga lava no latou iloa o le maota lea e paia, ae na faatau ai lava le oa. I le tagavai a oe Samoa e le atunuu pele. E ao ona tatou faafesili, pe afai ua tatou tapisa, pe afai ua faatulafonoina le fatu gagana ma le upu a oe Samoa potopoto, o uso mo aso uma, ae uo mo aso vale. Ai le aoaotelega o le upu Samoa e i lau tapuai faafogafoga. E mafai foi ona tatou faaaoga i le lotoifale faale-tagata, i le aiga o Papalii i le Tagipaua ae le Pualano, i outou afioaga, i outou nuu ma outou aiga, le paia e o Samoa potopoto, leaga o le upu e taua. E pei ona tatou i ai le tatou folauga i le vaitau o le feofaoftai, o le vaitau o feasiasiai, o le vaitau ua faapena ona toe faamafanafanaina mafutaga a le uso i le uso, o le uso i le tuafafine, a o aiga potopoto. Ua maitau le matagofie i lenei vaitau Samoa. Le uso mo aso uma. I so o se faalavelave, i so o se faatasiga, i so o se manaoga, o a fuafuaga a le paia ma le mamalu o Samoa, e anoa ma tino mai se faamoemoe Samoa e le atunuu pele pe a potopoto uso. Le uso lena i Aso Fale, i mea ua tutupu ma saga tutupu i le soifuaga folau ma le soifua malaga o oe Samoa ma Papalii le tama paua ae le polago. E le itiiti foi le tatou faamatalaina o uo mo aso uma. Leaga e taua o mafutaga faaleuo, ua mafana. Ae o le upu tautino a le ta polokalame Samoa, e eseese lava le uso moni i aso vale ma le uo i aso uma. E ese le taua o le faatulagaga. O lou siosiomaga ma lou faasinoala. E te faauo ma ou faauo Samoa e, e pele foi i faigauo i mafutaga ua mafanafana. Le siosiomaga lea o oe ma au e te soifua ma ou ola ai. E tatou te patipatia ai le lei ma le aga. E tatou te talanoa ai ma faamatalaina ai o le uiga o lafai, o le uiga foi o pai. Le siosiomaga lena o lo o soifua ai oe Samoa ma Papalii i le tamapoua ae le pola. Ae i si ou lava faasinomaga Samoa i le atunuu pele, le uso moni lea. O le toto o le ivi. E faigata, faigata lava e le uo i aso uma Samoa ona vavaeina le aluga e taooto ai le uso e moni le alofa. Le sootaga o le toto ma le ivi na tupuga mai ai i lo la faasinomaga e tasi lava. I lenei vaitau Samoa e le atunuu pele ma mea ua tutupu i le ta malaga i lenei tausaga 2022, e le itiiti e tele. E fai foi o totonu o aiga, e aoga i ai le fatugagana o le upu e pei ona autu i ai le lauga Papalii i le Tamapaua a Elepola. O nuu ma afioaga ma itumalo. O le Ekalesia Paia a le Atua ua oo lava i le Faigamalo Samoa e tu a le aoga o le fatugagana. Le upu ua autu i ai lagona ma mafaufauga faatamapaua ae le polaga o Samoa e aua lava a le tatou e falatoso i lenei tausaga 2022. A tatou talanoa Samoa i tulaga e pei ona i ai upu fai o le ta faigamalo. Ua talalasi. Ua sili atu tala o lenei tausaga ma upu sa fai i le ta faigamalo i Vaega Faaupufai i loo tala o alo o Samoa. Ae i le moni o Vaega Faaupufai i le taitaiga a sea ua tofia ma avea ma taitai o lea Vaega Faaupufai o le ta faigamalo o Samoa, na i ai le maopoopoga. Ua latou taooto i le aluga e tasi. Ua latou ioe i le tofa, le moe ma le faautautaga, o i o lo o taoto ai le manuia. O i foi o lo o taoto ai le gatauogo e le peti i mafutaga mafanafana. O le a sau silasila Samoa i le ta polokalame i lenei tausaga? I le tuualaga i upufai o le ta atunuu. E fa'i foi o tulaga e pei ona tulai mai ai le Afioga i le Sao Faapito, Fiame Naomi Mataafa le uluai tausala ua tofia ma filifilia e avea ma Palemia Tamaitai ia Samoa ma le Pasefika atoa. Le auvaa o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, Samoa e, ua itiiti tala o alo. I tala o le sailiga Malo a oe le Samoa ma Papalii le Tamapaua ae le Polago na o tatou fili ai e ala i le tuumumusu o le Atua mai lava i lena tausaga ma le amataga o lenei tausaga ua se taitaliga i ai le faafogafoga tapuai a Samoa. Sa o tatou tusi foi i outou aao ma le lima o Papalii agai atu i le vaega o lo o latou agaia le ta faigamalo i le taimi lenei, i le susuga ia Tuilaepa Sailele Malielegaoi, aemaise o sui mamalu uma o itumalo o lo o faapena ona i ai pea i totonu o le vaega a le HRPP. O uiga o le soifuaga. O le soifuaga o lo o e soifua ma ou ola ai. I le siosiomaga lea Samoa i le atunuu pele, a, na ou manatu ai i le tele ma le anoanoai o taeao liugalua a oe Samoa ma Papalii i le Tamapaua ae le Polago i lo ta falatoso i le polokalame sa faifai pea ma eu le agalelei o le Atua. O so o se mataupu, o so o se lagona, na momoli atu ai le motugaafa faatamapaua ae le pola, sa tali leleia i lau faafogafogaaga Samoa. Le tapuaiga lea. Ae fai mai lava le lauga a Papalii i le tamapaua ae le polago Samoa e. O le uso moni i aso tali, ae o le uo mo aso uma. E le fatugagana e Samoa e. E le fatu pue ma le alagaupu Samoa e ese le taua ia te oe le Samoa faafogafoga ma Papalii le Samoa tuualaga. Ua outou silafia ma ou iloa. Ua maea fofola o tatou fala i sootaga le gafa o le tupuaga o so o se tagata. Po o fea lava Samoa i le matavao o le lalolagi o lo o faapena ona taape i ai le nofo a auso ae a le mafutaga ma auga faapae o aiga, o feagaiga o aiga, o tuafafine o le tama, o le mea uliuli i ona fofoga ma ou mata Samoa. Le mafuaaga lea pei o la le tusi, pei oe o le Isaraelu ma Papalii le tamapaua ae le Poalago. Po o fea lava le matafao o le soifuaga o lo o faapena ona tatou aitau ma le leai sa susue pea o tatou faagata. Le uso moni lena mo Aso Fale. O so o se folauga e afatia ma ua le faataunuuina ai ni moemitiga ona o tulaga e pei ona i ai le malaga a le maliu ma le oti. E fa'i foi o nai o outou tuaa ma o tatou matua, o uso ma tuafafine, o fanau, e talofa e. Ua oo mai le faavauvau i le loto o le tagata. Ae fai mai ia, o le toto ma le ivi o le uso e moni, e le toe faatali. Talofa e. Le tio le tala i le tusi i tausala e toalua. O fea lava e te oti ai ou te oti ai. O fea foi e te malaia ai ou te malaia ai. Le taua lena o le fatu gagana. Le taua lena o le tuualaga faatamapaua ae le polago Samoa se i momoli ai se avea'i. I tulaga ua faapena ona faatulafonoina ai le upu ma le muagagana ina ia aua ne i galo. Aua lava ne i galo i le Ofisa o Loia ua latou faatinoina le manaoga o le Talakipiliki i Samoa e mata e le o i e uma ai le saafiafiga, e uma ai le lagolago ina ua tavavae lo outou finagalo ma outou lagona. Sa manatu i tulaga i le maualuga o le faaeaina o Samoa ma le atunuu i le lalolagi atoa ona o le taumafaiga a le Lakapiliki aemaise tama fanau o Samoa. Sa fesili le mafaufau o Papalii i le tamapaua ae le polago. O a fa outou ma le lalovaoa o lo o tutupu mai? O a fa outou ma le lumanai o le taaloga? Le au tinifu lele o lo o taufetuli mai. Ae afai Samoa e ua faatulafonoina e le gata o le sivatau, o le muagagana ma upu o lo o i ai i totonu o le liolioga o tulaga e pei ona i ai le manaoga o le Tulafono ua faatinoina nei e le Toa Samoa. Talofa e! E vave ae mou. E vave ae augata. E vave ae i ai le musua. Aua foi o le a leai se logo tagitagi. Aua foi ua futapu ua faasa. O lona uiga e oo lava i totonu o aoaoga i tulaga sa faapena ona outou silafia ma maimoa le lalolagi atoa Samoa e. A! Mai lava i toe ulutaia. E talofa i tuaa toetoe a fuli. Tulou lau faafogafoga seia oo lava i le pepe ua mafai ona aapa ona uiga. Na siva i le siva a le Toa Samoa. Ae a le paia i le aufaigaluega totofi a le Atua? O ai le Toa? O ai le Toa? I le faasalalauga Samoa e ao ona toe faasao, pei lava ona ou taua Samoa le tulaga o lo o i ai le faanaunautaiga o le tatou Samoa ma i latou o lo o faamaupopoina ma le Tulafono e aoga. Ae ao ona fanatonu e ifi o maina i tulaga e faasino tonu i pisinisi a i latou. Ua le gata ni pisinisi a tagata na agai atu i totonu o le ta atunuu, tuu i ai laisene, taaalo ai, ae le totogia ni lafoga. Le anoanoai o le aumata pipii i totonu o Aotearoa Samoa e, e titifa atu le fua. E titifa atu, o le toa Samoa. Tifa atu o le manu Samoa. Ae ua faalauaitele tulaga ua sunui ai le alafale o le saofaiga O le mamalu ma le paia o Samoa potopoto, lave lea, ma o le pona lea. Na mafua ai ona manatu Papalii i le tama paua ae le polago, o se tuualalo, o se tuumumusu, o se tatalogo atonu e aoga, toe liuliu i ai le tofa ma le faautautaga. O le uso e moni ia te oe ma au, o le uso lena i aso fale. O le uo i aso uma, e le sese. Ne i manatu ane manatu ifo le tatou Samoa ma tulaga ua faasalalau ai ia lenei faasalalauga ma lenei faaaliga Samoa ina ua ou toe faitau manino i ai. A! Aua ne i galo ia te outou. E le itiiti le tula'i o Samoa potopoto i totonu ma fafo. I la outou tagisa i tulaga o seleni e agalelei ai le aao foa'i o Samoa, le aao mafolafola o Samoa ua faamalieina le tapuaiga i finagalo ma loto. Aua ne i galo. Ne i mea ane kamupani ua tuuina atu ia te outou ni miliona ni miliona, aua lava ne i galo ia te outou. E le sili le ta'i i le tapuai. O upu a le atu, e le o se upu o pale. O muagagana, o fatugagana a le tatou, e le sili le ta'i i le tapuai. O so o se faiva e sii ae tapuaia, e foi mai ma le manumalo. Le uso lena e moni. O le uso moni lena, pei lava o le uso faalotoifale i le tupuaga mai tamā mai tinā. Se fanau e soifua ae ma ola i le fealofaniga, le va tagata e iloa ai e le tama matua le tama laitiiti. E iloa ai e le tama matua ma le tama laitiiti le va ma lo latou fafine, seia oo lava ina ua tufa atu i alo ma fanau. Ese le taua. Ese le taua. Le fatu gagana a Samoa. Le fatufatu upu a le Samoa. E maua mai taua, e maua mai i sailiga, e maua mai i le agalelei. O le vasa, o tuavao, ma so o se mea. Na fatufatu ai le gagana i le agi mai o le savili Samoa. Na maua ai le fatu gagana i le oso mai o le la i le taeao ma le mou atu i le afiafi. Ma o tatou vaaia ai le agalelei o fuga o laau ma laau eseese o le vao. O manu felelei, ae a i'a o le moana, ma i'a o le aloalo, ma i'a o le sami. Le fatu gagana lena a le Samoa. O mea e afifi e Samoa potopoto. Ae le o se mea e pule ai se ua iloa le Tulafono, ona faumalo lea i le upu ma le fatu gagana a Samoa. Toe liuliu i ai le tofa. Liuliu i ai le faautautaga. A lau Afioga i le Alii Loia, Aumua Ming Leng Muai. E taua la outou mataupu, ae ao ona se i tagai ane i le taimi lenei ma taeao. Ne i avea lo outou manao i le i'a, ae masaesae ai le upega a Samoa potopoto. E ua faafetai, ua faafetai, e ua malie mata e vaai. Ua tasi lava oe, ua tasi lava oe, Samoa i si oʻu loto e. Samoa e lou atunuu pele. I le tafolauga i lenei tausaga, i le tuualaga ma le tufono i le auaunaga a Papalii i le Tamapaua ae le Polago. Ou te ioe ma ou talitonu Samoa e le i atoa se auaunaga ma se taumafaiga. Ou te ioe foi ma ou talitonu Samoa le atunuu pele, na sopoa se tuualaga ma se leo o Papalii a ua le tautamalii i lau tapuai faafogafoga. Ioe lou atunuu pele Samoa e. Afai na i ai se sese, sa i ai se faaletonu, se upu, se tuualaga, se aga a Papalii Fio i Vaa, Taula mo le Lua, ma le polokalame faifaipea o Motugaafa Faatamapaua ae le Polago aua lau tapuaiga Samoa. Ou te tatalo atu, faamagalo la outou auauna. Ua faitau itula ma le aso, ona mavae lea o le 2022 lenei i ta folauga ma le ta mafutaga Samoa a avea i ai se faaletonu o Papalii. Momoli i ai masina ua tuanai ma le vasaloloa Samoa i lau tapuai faafogafoga se upu ma se faamatalaga. Ua le tautamalii i lau tapuai faafogafoga ma lau sila maimoa i se aga a la outou auauna. Ou te tatalo atu ai Samoa le atunuu pele, ia magalo le auauna, ona o oe o le Samoa e te faitama. Ae i le agaga faafetai ma le viiga i le Atua o Sapaota Samoa e. Ou te faafetai, faafetai ma faafetai ai mai taele o le fatu o Papalii lenei i le Tamapaua ae le polago a i lou taliaina, i lou agalelei faasoa. O au sa afiafiga o le finagalo o le tofa le moe ua tatala mai i le ta polokalame Samoa. Maeu le matagofie. Faafetai, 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 faafetai tele. I le tufono ma le tuualaga o se motugaafa sa taumafai i ai le auauna faatauvaa Samoa e vaivai ma valea, ae na faagaganaina e le Atua o Sapaota ma le Atua fetalai le faatauvaa o le auauna, ia mu le taulaga, ia manogi le taumafataga, le tapuai faafogafoga a Samoa potopoto mai lava i mauga tetele seia oo lava i mauga iti, ae a le tapuaiga i feoi o le Talalelei. Faafetai, faafetai, faafetai tele. Le faagaloina nai ou aiga. Momoli le agaga faafetai o Papalii nei i le Tamapaua ae le Polago. Faafetai la outou tuumumusu, faauso moni. Faafetai la outou fautua, faatalii. Ese le taua. Mafua i se aga? Samoa e ma lau tapuaiga. O i na ou iloa ai folau le alofaga o le ta folauga i le gagana ma le upu ou te faaaogaina aua lau tapuai faafogafoga. O uso pele, tuafafine, O ou sootaga, o ou i tu taulagi, e le aiga e o si ou tama, e le aiga e o si ou tinā, e le aiga e o nai au whanau. Ae a le tuumumusu o si ou toalua. Ua faamalo faafetai, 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 faafetai tele. Faapito augafa se faafetai e Papalii lenei le tamapaua ae le polamo ia te oe Samoa potopoto. Ua malie o ua malie sao i lau tapuai faafogafoga, i lou agalelei faatino i le manaoga tuualaga ma le tufono a Papalii i le auauna e pei ona ta feiloai ai i lea vaiaso ma lea vaiaso. Faafetai, faafetai tele. O outou ao faaali, o le upu tautino o Papalii i le tamapaua ae le polago. A. Ua ou ula, ua ou sei, ua ou pale, ua malie lou loto. Ae o lau faaaloalo oe Samoa e le atunuu pele, e teu i le fatu o Papalii. Leaga e taua. O le faamanuiaga lena a oe Samoa i lou faitafa. Muliai lea o se faamatalaga a le ta auauna ma le ta polokalame faifaipea e molimoli atu ai alofaaga ma faamanuiaga mai ia Papalii lenei le tamapaua ae le polago mo oe Samoa potopoto. Ia maua e oe Samoa le atunuu e pele i lou loto. Ma faafeiloai le tausaga fou 2023 i le filemu o le Atua, i le alofa o le Atua. Faamanuia le Atua o Sapaota. Ia maua e oe Samoa se tausaga fou e tumu i faamanuiaga, e tumu i le fiafia, ai o tatou faafoi ai le viiga i le Atua. Happy New Year 2023 i au aiga uma o Papalii i so o se tafa o le kelope, o e lata mai, o e mamao, o e sogi mai, o e fusi mai, e faitio mai, e togi mai, faamanuia mai le fatu o Papalii ia outou maua le tausaga fou 2023 o se tausaga e saafi i saafiafiga, o se tausaga o faamanuiaga. Aua folauga o lo o i ai le soifuaga i le tagata ma lana e fai. O le ta polokalame lena Samoa e ua faaiuina ai galuega fai o lenei tausaga. Ki o tatou talia ia le toe aso ma itula, se o tatou patipatia ai le ulufale mai o le 2023 i lo outou soifua ma lou ola faatauvaa. Avatu e le Atua le soifua folau o Samoa. Se i momoli atu lava e le Atua le ola faatauvaa o Papalii i lena tausaga Samoa. Ia ua ta toe feutaga'i foi lea i galugalu o le ea ma fesootaiga faaneionapo, lea ua outou sila maimoa mai ai, ua outou faafogafoga mai, ae ou pese ma ou talanoa, aua lava le tautuaina o oe Samoa. E mai lava i mauga tetele, seia oo lava i se aupito itiiti o le autinifu, Tutuila ma Manua ma Samoa. E le paia e le aufaigaluega totofi a le Atua, Tutuila e ma Manua e oo lava ia Samoa. E taitai e o ta Malo i so o se itulagi ma so o se matafaioi, i ona tulaga faalupelupe, faamanuia atu Papalii lenei i le tamapaua ae le polago. ia maua uma le 2023 i le manuia ma le fiafia. Samoa, ola la outou auauna. Papalii lenei fio i vaa. Togia tago i aega, tāula mo le lua. E auauna faatauvaa o motu gaafa, faatamapuua ai le polaga. Happy New Year 2023. Soifua ma ia manuia oe Samoa. Cheers.